And I'd like to ask the Vice President. Tawal Africa, the Africa we all love. What has she done to question my loyalty to this country? 55 countries that make up the African continent. Ubu nk'uyu Bosco y'impaye ubundi we yavuye. Tuvugisha ukuri. Here on Tawal. Ngira nk'uyu muntu yavuye. Urabizi yuko neza byonyine physical appearance yawe nticuruza. The only source of true information. Check it out. IQ yawe ubwawe na n'urwego inariho. Oh my God. Turabasuhuje cyane bakunzi ba Tawal. Iyi ni Tawal, the Africa we all love. Aho muherereye hose rero turabaramukije banyarwandakazi, barundikazi ndetse n'abaherereye mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, mu burengerazuba bwa Uganda n'ahandi hose waba uherereye ku isi, yaba muri diaspora zitandukanye z'abarundi, z'abanyarwanda, zabo ngabo maze kuvuga abanyamurenge baherereye hirya no hino ku isi. Turabaramukije cyane. Uyu munsi twateguye kuganira ku bintu bikurikira. Twateguye kuganira kuri Afrika yacu, ibihugu biyigize ndetse n'imirwa mikuru yabyo. Ubundi Afrika igira ibihugu 54 byemewe n'umuryango w'abibumbye, ariko hakaba n'ikindi gihugu kimwe umuryango w'abibumbye utemera cya Saharawi cyangwa se Sahara y'uburengerazuba, ariko cyo cyemerwa na Afrika yunze ubumwe cyangwa se yego Afrika yunze ubumwe. Icyo gihugu rero ni cya Sahara y'uburengerazuba. Ubundi leta zunze ubumwe za Amerika ndetse n'umuryango w'abibumbye bafata nk'intara ya Maroc, ariko umuryango wa Afrika yunze ubumwe yo ukaba ufata icyo gihugu nk'igihugu cyigenga, bigatuma umuryango wa Afrika wemera ibihugu 55 mu gihe umuryango w'abibumbye wo wemera ibihugu 54. Ibyo bihugu rero tugiye gutangira tubivugeho neza. Ubundi Afrika igabanyijemo ibice 5 by'ingenzi, niko nabyita. Hari Afrika y'Amajyaruguru, Afrika y'Amajyepfo, Afrika y'Uburasirazuba, Afrika y'Uburengerazuba ndetse hakaza n'igice cya Afrika yo hagati. Ibyo bice byose ni nako bigiye bifite imiryango ihuriza hamwe ibihugu biri muri buri gace. Ibyo twita sub-regional groups. Nk'ubu twavuga ingero zimwe na zimwe, dufite EAC iba mu burasirazuba, dufite ECOWAS cyangwa se CEDEAO iba mu burengerazuba, hakaba les pays de Maghreb nazo nabyo bigira uko byihuza ibihugu byo muri Maghreb. Hakaza SADC ihuza ibihugu byo mu majyepfo ya Afrika n'ibindi. Hakaza na CEAC cyangwa se ECAS mu cyongereza ihuza ibihugu byo muri Afrika yo hagati. Iyo ni imiryango rero igiye ishingiye ku bice ibihugu bya Afrika bigiye biherereyemo. Reka dutangire rero tuvuga ibihugu bya Afrika n'imirwa mikuru yabyo nk'uko natangiye mbibateguza. Mukurikire kandi niba utarakora subscribe uyikore. Ni ubundi tugusabye no gukora like, share na comment ku iki kiganiro cyacu. Twagiye. Igihugu cya mbere ni igihugu cya Algeria. Algeria ni igihugu giherereye mu majyaruguru ya Afrika. Iki gihugu gifite umurwa mukuru witwa Alger cyangwa se Algiers mu cyongereza. Ikindi gihugu tugiye gukurikizaho ni igihugu cya Maroc cyangwa se Morocco, biterwa n'ururimi mukoresha. Abakoresha icyongereza bavuga Morocco. Umurwa mukuru wacyo ukaba Rabat. Dufite Afrika y'Epfo cyangwa se South Africa, umurwa mukuru wacyo ukaba witwa Pretoria, ariko na Cape Town ukaba ari umurwa mukuru nabo bamwe bemeza ko ari mukuru, gusa umurwa mukuru wa politike cyangwa se uba mu butegetsi ni Pretoria. Dufite Nigeria ni igihugu cyo mu burengerazuba bwa Afrika, gifite umurwa mukuru witwa Abuja, ariko kikagira n'undi mujyi ukomeye cyane witwa Lagos. Ntekereza ko abantu benshi cyane ari wo mujyi bazi cyane mu gihugu cya Nigeria.
Tunisia umurwa mukuru wayo ni Tunis. Dufite ibirwa bya Maurice, ibirwa bya Maurice bikagira Port Louis cyangwa se Port Louis nk'umurwa mukuru w'icyo gihugu. Dufite Kenya hoho ni mu gace duherereyemo, ni igihugu nyine kiri muri Afurika y'Uburasirazuba. Umurwa mukuru wa Kenya ni Nairobi. Madagascar, iki ni ikirwa kinini kiruta ibindi birwa byose byo muri Afurika, gifite umurwa mukuru wa Antananarivo. Ethiopia cyangwa se Abyssinia biterwa n'uko byita, ariko bo biyita ayo mazina yombi. Umurwa mukuru ni Addis Ababa. Mbibutsa ko aha Addis Ababa ari naho icyicaro cy'umuryango wa Afurika yunze ubumwe giherereye, AU African Union, giherereye muri Addis Ababa, aho ni muri Ethiopia. Dufite Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, umurwa mukuru wo ni Kinshasa. Aha ngaho harazwi cyane kuko ni mu karere n'u Rwanda rwacu ruherereyemo. Sudan, iyo bavuze Sudan ubundi abantu benshi bagiye bahita bumva igihugu cya Sudani y'Amajyaruguru, gusa nicyo cyasigaranye izina Sudani. Ikindi gihugu cyavutse muri 2012 bacyita Sudani y'Amajyepfo. Ubwo rero iyo tuvuze Sudani ujye uhita wumva Sudani y'Amajyaruguru. Umurwa mukuru ntabwo wahindutse, n'ubundi umurwa wari mukuru igihugu kikiri kimwe mbere yuko gicikamo kabiri. Ni Khartoum, umurwa mukuru wa Sudani ni Khartoum. Dufite ibirwa bya Seychelles, umurwa mukuru wabyo ni Victoria. Dufite igihugu cya Cape Verde cyangwa Cape Verde, umurwa mukuru wayo ni Praia. Dufite Tanzania ni igihugu gituranye n'u Rwanda n'u Burundi, ndetse na Uganda na Kenya na Zambia. Iki ni igihugu gikora ku bihugu rwose byinshi kuko nacyo ni kinini, ni igihugu kinini. Umurwa mukuru wabo rero ni Dodoma, ariko bakagira Dar es Salaam nk'umujyi w'ubucuruzi, na cyane ko cyo ari n'icyambu. Dufite Niger, umurwa mukuru ni Niamey. Ghana, umurwa mukuru wayo ni Accra. Rwanda, ahangaha ni iwacu rwose, umurwa mukuru w'igihugu cyacu murabizi ko ari Kigali. Uganda, umurwa mukuru wa Uganda ni Kampala. Somalia, umurwa mukuru wa Somalia ni Mogadishu. Zimbabwe, umurwa mukuru ni Harare. Igihugu cya Libya, umurwa mukuru ni Tripoli. Igihugu cya Senegal, umurwa mukuru ni Dakar. Igihugu cya Angola, umurwa mukuru ni Luanda. Igihugu cya Mali, umurwa mukuru ni Bamako. Igihugu cya Eritrea, umurwa mukuru ni Asmara. Igihugu cya Burkina Faso, umurwa mukuru witwa Ouagadougou. Igihugu cya Cameroon, umurwa mukuru ni witwa Yaoundé. Igihugu cya Malawi, umurwa mukuru witwa Lilongwe. Igihugu cya Chad, umurwa mukuru waho witwa N'Djamena. Igihugu cya Namibia, umurwa mukuru waho witwa Windhoek. Igihugu cya Mozambique, umurwa mukuru waho ni Maputo. Igihugu cya Guinea, umurwa mukuru ni Conakry. Mbibutsa ko tugira ibihugu bitatu byitwa za Guinea. Iyo tuvuze Guinea ni igihugu nyine gifite umurwa mukuru witwa Conakry. Abantu benshi bakunda kucyita ngo ni Guinea Conakry, Guinea Conakry, ariko ubundi niyo Guinea gusa, nicyo gihugu cyitwa Guinea, nta kindi bongeyeho, kuko tugira na Equatorial Guinea cyangwa se Guinea yo mu gace ka Equateur ka koma y'isi, tukagira n'icyitwa Guinea Bissau. Nabyo ni ibihugu turi buze kugenda tureba. Sierra Leone ni igihugu gifite umurwa mukuru witwa Freetown. Mauritania kikagira umurwa mukuru witwa Nouakchott. Igihugu cya Zambia gifite umurwa mukuru witwa Lusaka. Igihugu cya Cote d'Ivoire, umurwa mukuru wawo witwa Abidjan, ariko bakagira n'undi mujyi rwose munini witwa Yamoussoukro. Igihugu cya Sudani y'Amajyepfo, Sudani y'Epfo, kigira umurwa mukuru witwa Juba. Igihugu cya Liberia kigira umurwa mukuru witwa Monrovia. Igihugu cya Benin kigira umurwa mukuru witwa Porto Novo. Igihugu cya Togo kigira umurwa mukuru witwa Lomé. Igihugu cya Eswatini, mbibutsa ko Eswatini aricyo gihugu cyahoze cyitwa Swaziland, baje guhindura izina rero
ubu izina ryemewe mu mategeko cyangwa se mu mpapuro z'ubutegetsi z'ubuyobozi ni Eswatini. Igihugu cya Eswatini rero kigira umurwa mukuru witwa Mbabane cyangwa se Lobamba, wabyaterwa n'uko ushatse kuwita. Dufite Botswana, umurwa mukuru wa Botswana witwa Gaborone. Dufite igihugu cyitwa Gabon, umurwa mukuru witwa Libreville. Dufite igihugu cyitwa Gambia, umurwa mukuru witwa Banjul. Dufite Uburundi, umurwa mukuru witwa Gitega, twibukiranya ko Gitega ari izina ryahawe umurwa mukuru cyangwa se ariyo yaje kugirwa umurwa mukuru wa Burundi nyuma, kuko mbere umurwa mukuru wa Burundi wari Bujumbura, ariko baje kuwimura bawujyana i Gitega. Bisobanuye ngo iki? Ubundi umurwa mukuru uba ari ahantu inzu z'ubutegetsi, inyubako z'ubutegetsi ziherereye. Inyubako z'ubutegetsi rero bw'u Burundi ubwo bazimuriye hehe? I Gitega. Guinea Equatoriale cyangwa se Equatorial Guinea ifite umurwa mukuru witwa Malabo. Lesotho ifite umurwa mukuru witwa Maseru. Repubulika ya Kongo, iyo tuvuze Repubulika ya Kongo ibitandukanye na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, urumva ko bitandukanye rwose. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo twanayivuze ni umurwa mukuru wayo witwa Kinshasa, mu gihe Repubulika ya Kongo umurwa mukuru wayo ari Brazzaville. Iyi ni Kongo abantu bakunze guhita ngo ni Kongo Brazzaville, ariko niyo Repubulika ya Kongo nta demokarasi ijemo wongeyemo. Ibirwa bya Komore bifite umurwa mukuru witwa Moroni. Cya gihugu noneho nahoze mvugaho cyitwa Sahara y'Iburengerazuba kigira umurwa mukuru witwa Elayune. Dufite Repubulika ya Centrafrica, umurwa mukuru waho ni Bangui. Tukagira Sao Tome and Principe cyangwa se Sao Tome et Principe na Principe, aho umurwa mukuru witwa Sao Tome. Hakaza Guinea Bissau, umurwa mukuru wayo witwa Bissau nk'uko nyine bivugitse. Yego, ntekereza ko ibyo bihugu byose rwose ari ibihugu bigize Afurika, ari nabyo binagize Afurika yunze, ari nabyo bigize Afurika yunze ubumwe. Yego, mwakoze kudukurikira rero kuri Tawal, twibukiranya ko Tawal is the Africa we all love, the Africa we all love. Niyo mpamvu usanga twibanda cyane ku nkuru zivuga kuri Afurika cyangwa se ku makuru ajyanye n'ibibera muri Afurika. Uyu munsi twababwiraga imirwa mikuru y'ibihugu byose bya Afurika uko ari 55. Ubutaha tuzabakorera n'ibindi byegeranyo bigiye bitandukanye, byaba ku bumenyi bwa Afurika, nari ngiye kubyita ubumenyi bw'isi cyangwa se geography, haba no mu bindi bitandukanye, amateka ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye, geopolitique, imikino n'imyidagaduro. Ibi byose tuzaba tubikora cyane cyane twibanda ku kumenyekanisha Afurika yacu. Murakoze cyane rero, mwari kumwe na Patrick.